Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Julai 2025, budbaror hóbor istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Aro Vision hóboror surhí ókkol. Mrebung toónot Rohingya zailla ókkolore azadi sáñte masaito noder. Busidong toónot 29cán farat mazé faní uçí dhufi giyói. Mog bagir zoriya Rohingya ókkolore Bormát loizai nofarer buli militeri hókumote elzam diyé. Bidecór hóboror surhí. Israilor zalem fous ókkole Gazzar mazé hámela gorí 24 góntar bútore 49 zon Folostini mari félaiyé. Hóboror kúlasa. Mrebung toónor hénta doijjar dháke Rohingya zailla ókkole azadi sáñte masai nofarer buli zailla ókkole hoiyé. Hénta doijjar mazé Rohingya ókkole masaito buli Mrebungottú Rohingya zailla Koma Mo Luenge hoiyé dé híyan zana giyé. Masaito gile mas fade héndila dinó asé, ar kessú din mas nofade héndila yó asé. Rohingya zailla híbaye hoiyé dé, añára Mrebung toónor e doijja yíanot mazé azadi sáñte masai faitam, honó muckilat ókkol no accíl. Ar añárar dhákottu oinno manúic ókkol masaito, kintu ehón masaito gile zalem militeri kaunsil nebiye dóri félar buli Rohingya zailla ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Ar tommadi Mog bagi ókkole Mrebung toónore kobza gorí baade lóti Mrebung doijjar mazé masaito zaile Mog bagittú habos loiyóre azadi sáñte masai faito. Ehón Mog bagittú habos loi gile yó militeri kaunsil nebiye dóri félaile ar Mog bagiye basai nofaré dé híyan zana giyé. Ehón Arkanor zobinor mazé asé dé Rohingya ókkolore atongbadi zalem Mog bagi ar zalem militeri kaunsil duní dháye miliyóre Rohingya ókkolore azadi sáñte solafira goittó noder, gulami zindigi haçabar, ar zikka fa híkka dóriyóre beca beci zulum ottásar ókkol gorér. Arkanor mazé ehón atongbadi zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor nam nicán háñza félaibolla buliyóre beca beci kucíc gorédde híyan zana giyé. Yíantu hoyek din beci zor dónor zoriya faáror faní ókkol sóra bái aiyóre Busidong toónor doin dháke niso niso zaga ókkolor mazé faní uçí kessú fara ókkol dhufi giyói. Faáror uarinna faní ókkol sóra bái zai nofariyóre faní fúli giyé dé híyanolla buli 29cán fara fanír mazé dhufi zaiyóre hána fina loi beci muckil ói giyé dé híyan zana giyé. Julai macór cúrur lóti din rait zor dónor zoriya manúic ókkolor aáza bon ói giyói. Hon rod gáth ókkol dhufi giyé dé híyanolla buli manúic ókkolottu lorasora goitté beca beci muckil ói giyói. Ar ehón asé dé zaga híyanottú aró beci faní uçíle manúic ókkol oinno mikká usol zagar mazé lori zaibolla toiyari loi táke dé híyan zana giyé. Zodi lagatar zor diyóre faní zodi nohomedde óite gile manúic ókkolor zaga zobin, goru moóic ar gór duar ókkol fanír mazé báci zaibogói. Héndilla aró Arkanor oinno oinno toón ókkolor mazé yó, Cokto, Mrowu, Unanceng, Mondo, e toón iínor mazé yó faní uçíyóre manúic ókkol aáza goitté beca beci muckil ói giyé buli elakattú Rohingya ókkole hoiyé. Julai macór 8 taríkot mazé Bormar abaháwa saásita goróiya ókkolor riport mozin Bangladecór boddoijjat mazé mousomi boiyar ókkol bari giyé dé híyanolla buli Arkanor só toónot ar Thailandot mazé lagatar zor beci bari aibó dé híyan abaháwa saásita goróiya ókkole antas gorér. Atongbadi Mog bagi ókkole Arkanot mazé larái gorónor zoriya Rohingya ókkolore Bormát wafes loizaibar ham fisá zargói buli militeri kaunsilye elzam diyóre hoiyé. Koumi Somogar Insani Hókor Kaunsile 50 nom boithók goijjé dé híbar mazé Julai macór 7 taríkot militeri kaunsilye hoiyé dé híyan zana giyé. Atongbadi Mog bagiye Arkanor 17wán toónottú 14 toón kobza gorí raikké dé héçe bútore becbák Rohingya ókkol táke dé zaga Mondo Busidongó cámil asé hoiyé dé híyan zana giyé. Zodi hefazoti sikiuriti hálot bála óiye dé óite gile Bangladec loiyóre razinama goríyóre Rohingya ókkolore Bormár mazé loizaibó buli militeri kaunsilye hoiyé. 2017 conot mazé Arkanottú Bormár zalem militeri kaunsilye jenosaid gorí 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecór mazé niyolai diyé. Rohingya ókkolottu nizor dec Bormár mazé wafes zaibolla erada tákileyó uggúa decitta koumottú ze hók ókkol asé híinottú marum gorí raikké táke dé híyanolla bóli Rohingya ókkol zai nofarér. Bangladece Rohingya ókkolóre férot dibálla Bormar hókumot loi miliyóre kucíc goilleyó ehón Arkanoré atonkbadi zalem Mok ókkole kobza gorí raikké dé híyanolla bóli hítara bagi gurúp dé híyanor zoriya Rohingya ókkolóre nizor decót férot dóna bicí muckil ói giyói. 2025 cóne Me macór 30 tarikót mazé Bormar Lawakaye sek gorí 2,74,093 zon maincór bútottu 1,94,175 zon manúic sábut fonna só lotaiyé dé híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Israilor zalem fous ókkole hámela gorí insáni modotolla giyé dé ancto zon manúic mari félaiyé dé híin só 24 góntar bútore 49 zon Folostini mari félaiyé, aró 262 zon Folostiniye zohóm faiyé bóli Gazzar sehét edaraye hoiyé dé híyan zana giyé. Amerikar raza Donald Trump loiyóre Israilor raza Benjamin Netanyahu loiyóre White House or mazé dola ói baade dunú zone gíri raikké dé Folostini ókkolóre dhákor dec ókkolor mazé théli dibálla mocuwara goijjé dé híyan zana giyé. Israile Hamas loiyóre ceasefire goríbálla hotá solédde héçe Israile hol dibálla kucíc gorédde hotá ókkol niyaladde híyan zana giyé. Yomanor Huti gurufe Lal Doijjat mazé cip ekkán target gorí hámela gorí báñgiyóre luksán gorí félaiyé dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 57,575 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,36,879 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarik Oktobar 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.